Tak właśnie tworzy się historia. Maluch dojechał do Zambii. Tak, jednak to naprawdę był dobry pomysł jechanie tutaj tym skrótem. Przód był ok, gładki, żadnej ciężarówki na drodze. Pierwsze zambijskie wioski po drodze. Sensacja wjechała do Zambii. Ale cieszę się, że budzi uśmiech na twarzach. Codziennie jadąc przez Afrykę przekonuję się, że maluch to był dobry wybór. Nie jest on tylko środkiem lokomocji, ale też świetnym narzędziem do kontaktów z ludźmi. Ciekaw jestem, czy przeleje, tak jak podczas każdego innego tankowania. To jest pierwsze tankowanie w Zambii. Nie będę mu odpowiadał. It's okay. Not even a liter, no. 650 cc. Like a motorcycle. Like a motor, yeah, Yeah. you're right. 24 horsepower and it's air-cooled. No radiator. You want it? It's not very good battery. No, wish you the best. Thank you very much. Travel yourself. Thanks. You're leaving this for me. This one, if you pay me. Yeah, how much? $10,000. That's how much? 10,000. 19. Buy him. He gives you. Muszę tutaj poklepać się naprawdę po ramieniu. Mam tą ogromną satysfakcję, że przejechałem tym oto pojazdem wyprawowym 10 000 kilometrów na afrykańskim lądzie. Oficjalną premierę Fiata 126P w Zambii uważam za zakończoną. Z wielkim sukcesem, już mam ofertę kupna. Piętnasty listopad, no. Merry Christmas już, ja pierdzielę. Takich rzeczy, zapakowane ładnie, karos, kurde, to nie widziałem, bo nie lubi pół miesiąca. Prowiant do końca wyprawy, mam nadzieję, kupiony. Supermarket to świat, o którym prawie już zapomniałem. Ten tu nagle wyrósł, jakby faktycznie był z innej planety. Niestety muszę zmienić plan trasy. Na wjazd do Malawi zabrakło mi czasu, za to mam 2 dni więcej na zapuszczenie się w bok wspaniały zambijski burz. You okay? Junction at Lukaka School. I'm going to Hot Springs. Yeah, it's the same road. You drop me within the same road. Okay, Yeah, come on. yeah. Nice to meet you. Thank you very much. Arkady. Yeah, I'm Mr. Mkumbwa. Stambunga. Mukumbwa, Mokunga, okay. factory agriculture assistant. Okay. Agriculturist. There's a lot of forests in Zambia, like big trees. It's a traditional land. It's not a government forest. Yeah. It's owned by the headmans, the head of the headmans. Okay. So like local. Yeah, if you have a village, there is a person who looks after that village, and we call that one a village headman. Yeah. And so he's the one who's responsible for giving these farmers cut and destroy, burn and put finger billet in there. So that they get ash at the end of the day as a fertilizer. All they want is potash. Yeah. So they have got to cut. But instead they are supposed to reserve. If you cut one tree, you've got to plant one tree. Yeah. But in Zambia it is different. If you cut 100 trees, you don't plant any tree. Yeah, so many cut trees and burned grounds. And Yeah.
A lot, actually. Then nothing is there, really. Yeah, it's a problem. Między innymi zadaniem mojego autostopowicza jest uczenie ludzi lepszego zagospodarowania miejsc po wypalonym lesie, co może uratować wiele drzew. Alright, man. Thank you very much for your nice chat. Thank you very much. Remember we say na Totera. Thank you very much. Okay. Mamy stan jakiejś dziwnej świadomości. Potrzebna mi jest jakaś, nie wiem, trzeba mieć jakaś taka ciepła kąpiel. Naprawdę są gorące. Cześć. Jadąc od granicy z Tanzanią do stolicy Zambii, Lusaki, na mapie zauważyłem zaznaczone ciepłe źródło. I pomyślałem, że fajnie było po drodze się zatrzymać i spędzić tutaj nocleg. I tutaj dotarłem i przy okazji odkryłem takie wspaniałe miejsce o bardzo ciekawej historii i poznałem właściciela, Marka Harveya, Marka Harveya, który tu prowadzi lodge i camping i który ma bardzo ciekawą historię o tym miejscu i o swojej rodzinie. So you were born here and your grandfather... My grandfather came out first of all in 1911 from England. He was an English army officer, Sir Stuart Gore-Brown. Yeah. And he found this place on the 13th of March 1913 when he was walking from the copper belt from Ndola to Dar es Salaam. He was walking? Walking. Oh. 1,700 kilometers, which took him 3 months. And he bought about 10,000 acres for sixpence an acre. After the First World War, he then came back and bought another 13,000 acres. So the whole farm is 9,500 hectares. Wow, good. And he built this enormous house in the early 20s. Yeah. It's a copy of an English estate. An English estate. And it's further down the road, yeah? It's upstream from where we are. It's about 19 kilometers from here. And he then started growing essential oils for the base for perfume. And in the 30s, he was getting more than the price of gold. Gold was £5 an ounce, and he was getting £7 an ounce for this oil, as I said, for the very expensive perfumes. Yeah. He also built not just the house, he built a hospital, he built 2 schools. Basically, my grandfather got involved in colonial politics and then actually helped Zambia get its independence because he persuaded the British government that they should relinquish power and hand over to Kenneth Kaunda. Yeah. So Kaunda is still a very close family friend. And as far as we're aware, Gore-Brown is the only white man in Africa to have a state funeral. Wow. When he died, he was 67. Takim to dopiero przejechać Afrykę. Tabliczka znamionowa. Numer 1653, rocznik 1905.
Tutaj namiocik. Jak rano wstanę, to taki widok, że dech zapier. Dzisiaj nie wbijam w tropik. Nie będzie padać. Że właśnie wiadomość do rodziny. Dosyć tej sielanki w tych pięknych rejonach. Czas do Lusaki, a do Lusaki mam aż 2 dni drogi, że muszę się spinać. Rano jeszcze kilkanaście kilometrów przejazdu przez starą baśniową posiadłość, potem wjazd na asfalt, zakup pomidorów ze straganu przy drodze, takie smakują najlepiej, i w długą drogę, oczywiście z wieloma przystankami po drodze. Tutaj na checkpoincie policjant, czy jakiś tutaj rządowy urzędnik przyczepił się, że nie ma właśnie takich nalepeczek. Czerwone odblaskowe nalepeczki z tyłu, białe nalepeczki z przodu. No i chciał tutaj mandacik wlepić, ale na szczęście uległ perswazji małego Fiata i zgodził się, jeżeli nalepeczki zostaną nabyte i nalepione, to puści wolno dalszą trasę. Skończyła się na takim do łapy 50 płaczach. Policja w Zambii wyjątkowo jest upierdliwa. A myślałem, że po tylu kilometrach jazdy przez Afrykę przyzwyczaiłem się do kontroli drogowych. Dostałem mandat za nieposiadanie opłaty za podatek drogowy. Wynegocjowałem z 300 płacza na 200 płacza. Po kilku dniach monotonnej i długiej jazdy docieram do Livingstone. Stąd mam już rzut beretem do skrawka Namibii o nazwie Caprivi. Ale zanim tam dotrę, idę na spotkanie z rzeką Zambezi, słynnym granicznym mostem pomiędzy Zambią i Zimbabwe oraz Adrenaliną. Zastanawiam się, czy skoczyć na wahadle, ale mam opory. Oj, chyba nie. Chcę zobaczyć, jak ktoś skoczy, jak to wygląda. Wtedy będę miał wystarczająco informacji do podjęcia decyzji ostatecznej. You've seen many people jumping here. Yes. What do you reckon? Is he going to jump or not? He looks scared, but maybe after seeing 2 or 1 person jump, maybe he will try. No dobra, idę zapłacić. Hej, nie jestem pewny w tym momencie. How are you? I'm good. Fantastic. Only like that. 3, 2, 1, swing! Ja pierdzielę, o kurde! O kurde! To było dobre! Ja pierdzielę, o kurde! Co za widok teraz! O kurde! Ja pierdzielę. Skok był przerażający, naprawdę przerażający. Nieopodal znajduje się tradycyjna wioska Mukuni, a właściwie miasteczko. Mieszka w nim 8 000 mieszkańców żyjących w tradycyjnych, owalnych domach. Fun without a fence, which means it's single. Bez płotów to jest wolna kobieta, mężczyzna, a z płotem to już jest założona rodzina. O,
O, i proszę, nowoczesna technologia też dociera. Solar power, yeah? Yes. And you power your radio with this. Yes. Proszę. Azuzão. Tradycyjna wioska Azuzão. i mały ten panel słoneczny do zasilania lokalnego radia. Super. You see? Aha. Maketi. Maketi nut. Taki orzeszek maketi, z którego robią olej do gotowania. To się rozdrabnia, później się gotuje przez 3 godziny, olej wypływa na wierzch, zbiera się olej i gotowe. Co robisz? Yaman. There is so much. To cover the house. Cover the house. Okay. Jak co piątek impreza. Alkohol leje się strumieniami. My brother from another mother. Ricardo. Uwaga. Traditional beer. Ricardo, we drinking traditional beer with Ricardo. Wow! Okej, dziękuję bardzo. Chyba wypiłbym z takich 4 by wpadł. Mleczki tu wypiekają. Przepięknie wyglądają. Kurczę. Wow. Ciekawe jest to miejsce. Nieopodal nowoczesnego miasta Livingstone można zobaczyć trochę tradycji. W Afryce w istocie tradycja miesza się z nowoczesnością. Wizytę w wiosce kończy zaproszenie do marketu, gdzie można kupić pamiątki, które wyszły spod rąk mieszkańców wioski. Ktoś mógłby narzekać, że to komercjalizacja. Ja tak nie uważam. Jest to praca i szansa na lepsze życie lokalnych ludzi. Cześćka? Maluch jak zwykle zwraca zainteresowanie, gdziekolwiek się zatrzyma. A dzisiaj opuszczam Zambię, jadę do Namibii. Ciekawe jak tam zostanie przyjęty. Z takim samym zainteresowaniem. Oczywiście premierę uznam za udaną, jeżeli będę miał choć jedną ofertę kupna maluch. Jak zwykle. Maluch w Namibii. Jutro albo pojutrze w Botswanie, później dalej do Namibii. Tuż przy granicy zatrzymują się w miejscu, gdzie polskie siostry ciężką pracą, oddaniem sprawie tworzą własne polskie niebo na afrykańskiej ziemi, z którego korzystają ubogie i chore tutejsze dzieci. Siostra Lucy, która prowadzi tutaj w Katima Mulilo w Namibii dom dla fizycznie niepełnosprawnych dzieci. Od 27 lat, tak? 19 lat dom prowadzę. A w Namibii jestem 27 lat. Pierwsza grupa polskich naszych ze Zgromadzenia Sumienia Jezus przyjechała do Namibii. My jeśli prowadzimy tak zwany outreach program w całym terenie, na całym terenie Caprivi i Kavango. Odwiedzamy dzieci, które są physically and mentally niepełnosprawne. Staramy się po prostu te dzieci odwiedzać i służyć im z różną pomocą, ponieważ trzeba dzieciom czy jedzenie kupić, czy zrobić krzesełko takie do dziecka, czy łyżeczkę, żeby to dziecko nie leżało ciągle na tym piasku. Czyli w domach, w domach, siostry pomagają. To jest niemożliwością. A tutaj dzieci rozumiem, że mieszkają, ale też uczęszczają do szkoły, tak? To dzieci są w tamtym czasie jak szkoła jest. Aha. Bo są trzy termy. I dzieci przyjeżdżają na jeden term. Przywozimy nawet z Kavango, to przywozimy i nie są w stanie przyjechać same. I na okres wakacji jadą do domu i chodzą do normalnej szkoły, normalnymi dziećmi, w zależności na którym poziomie, w której klasie, na którym poziomie jest. Siostry mają piekielnie trudne zadanie. Niepełnosprawne dzieci w Namibii, mimo że to kraj dobrze rozwinięty, jak na warunki afrykańskie, mają małe szanse na normalne życie, jeżeli nie uzyskają odpowiedniej pomocy. W wielu przypadkach tracą widoki nawet na przeżycie.
Niepełnosprawność jest tu odbierana jako hańba, wstyd, wybryk natury, od którego lepiej trzymać się z daleka. Z zatwardziałych umysłów trzeba wykorzenić zabobonną nieufność wobec choroby i w to miejsce posadzić niełatwą zdolność do akceptacji. One to robią, polskie siostry w Cheshire Home. Ponieważ Toyota pojechała inną drogą przez parki, szkoda mi tych parków, ale maluch jest najważniejszy. Ja jeszcze do parków wrócę kiedyś, botswańskich, a malucha mógłbym tam wykończyć, a moja bestia wyprawowa zasłużyła tutaj na ten asfalt. I tak już jest pojazd ostro nadwrężony, łożyska, zawieszenie, luzy na kierownicy i wiele innych takich różnych małych drobnostek. Lekka chrypka w silniku. Po drodze do granicy z Botswaną udaje mi się jednak zabrać malucha do małego rezerwatu Mahango. Ta granica. You take care, yeah? Yeah. Yeah! W Botswanie, maluch, jesteśmy, no. Pierwsza noc w Botswanie, na dziko. Właściwie po to tylko tu przyjechałem, żeby przetrzeć jeden szlak. Jedno przejście graniczne między Namibią a Botswaną, którym jeszcze nie jechałem. No i jutro od głównej drogi odbijam w prawo już w stronę granicy z Namibią znowu. W Botswanie 2 dni, dalej Namibia. No i ciekawe miejsce Tsumkwe, miejsce, gdzie wielu bushmenów mieszka. Niesamowicie biały jest ten szutr tutaj. Na pewno żaden maluch tutaj tędy nie jechał w historii światowej motoryzacji. No ja też tędy nie jechałem. Także tutaj bardzo odkrywcze dzisiaj jest. Bardzo odkrywczy dzień. O, to jest zobaczcie tego żółwia. Zobaczcie, co ja tu znalazłem. O, jaki biedny, schowany. Dobra, przełożę go na drugą stronę drogi, żeby coś go nie zjadło. Ale fajny jesteś. Jeszcze nie posikał. No. Złowiłem żółwia. Tam się teraz schował w krzakach. Przeraziłem go trochę, no. No ale co, no. Szedł środkiem drogi, żeby go ktoś przejechał. Kurczę, żeby zostać obsikanym przez żółwia na Kalahari, może jakieś szczenie powinienem sobie pomyśleć. Okej. Kupa słonia! Ale gdzie te słonie? A jest step day, je? Gdzie przejście graniczne, takie brama jak do jakąś farmę z krowami. Tutaj też miejsce, w którym trzeba sobie odkazić buty.